Ngwi pyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel a Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni May shata 28 ya shani hta gaw, bat mi laman Myitkyina News Channel hta shapoi masai shiga ni hpe bai kahkyin nna shapoi ya na re. Hpakan Buklung Lawa mari de na sun hta mung shawa marai jahku sak hkrum ai mabyin hte seng nna, mung shawa maga na hpaw da ai kawmashin gawn sawk sagawn da ai lam ni hpe, KIO KIA maga de April shata laman sa da sai lam, mung shawa maga na hpaw da ai kawmashin malawm langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dai sa da ai gaw, mung shawa kawmashin maga na sawk sagawn da ai lam ni sha n-ga, amu hpe byin hkra n-gun jaw wa ai ni a mying jahpan hpe du hkra sa da sai lam chye lu ai. April shata 25 ya shani, mung shawa marai jahku sak hkrum ai shata 3 hpring n-gun awai akyu hpyi pawng galaw ai hpang shani hta sha, KIO KIA maga dai amu hte seng nna, madu hparan mat na lam, laksan tara kawmashin hpaw da ngut sai lam, shana wa ai lam tsun ai re. KIO KIA gawn laksan tara kawmashin hpaw ngut sai hpe shana wa ai lam nga ai hte, mung shawa kawmashin hte tara shang hkrum shaga bawng ban ai lam ni galaw na matu, ya du hkra n nga shi ai majaw, n-gun n lu ai lam ni nga ai hpe kawmashin malawm langai gaw Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Ndai amu hpe saw hkam na le i, ya na gaw laksan tara hpung hku dawt hkaw da sai nga gaw shana wa le. Bungli galaw wa tang du hkra n lu galaw shi ga ai, ngu hpe a san shang mu. Dai hpe mabyin hta e, a pe a myawk galaw taw nga ai zawn re ni grai naw lawt taw nga ai le, wa la hkyak la, wa la hkyak la, hkyak la sa wa ra ai nga. Amu byin ai shata 4 na sai rai tim, mabyin hte seng nna mahtai tup hkrak n pru wa shi ai majaw, KIO KIA hku nna, mung shawa maga na hpaw da ai kawmashin hte tara shang hkrum tsup bawng ban ai ni, mung shawa ni a makam hpe lu na matu, galaw ra sai lam, lahta na kawmashin malawm gaw matut tsun ai re. Ya du hkra ndai kawmashin, anhte kawmashin hpe, grai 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 kawmashin hte hkrum lu ga, ndai galaw ga, rak rak u ga hku, ndai sha ni ga hku re nga, dai na tara shang hte hku bawng ban ai lam n galaw shi, a dang le jang gaw, grau na manghkang n galaw shi grau ai, hkam de hkam de nga yang gaw, anhte mungdan ni ga gaw, shanhte asuya shing n nga wa ai. Matut naw shanhte asuya na shing hpe htu hkra wa na hta n-ga gaw, shanhte asuya hpe mung shawa ni kaw na makam, kam hpa taw nga, makam ni lawm mat wa na ngu ndai zawn re lam ni rai nga. Dai amu hte seng nna mabyin lawan paw pru na matu, mung shawa kawmashin sha n-ga, KIO KIA maga na kawmashin ni mung sagawn ai lam galaw nga ai re. Dai lam hte seng nna, KIO KIA shiga magam dap lit hkam hpe, Myitkyina News Channel kawn matu mahkai san wa ai rai tim, bai htai ai lam n nga shi ai re. Dai mung shawa marai jahku gaw, asak 20 ning gawn 50 grup yin na ni re ai hte, Mugawng mare kaba na Salang Jaw Su, Samo mare na Jan Hkawm Bu, Jan Nang Lum ni hte, Manmaw Muklung na Salang Lazum Tu Lum, Htun E, U She, Salang Htun Yung ni hte, Gu Hpu Tuk ni rai nna, Salang Yawhan gaw Namati mare kaba na re. Asak si sum mat ai marai jahku gaw manang ni re ai hte, lai wa sai January shata 24 ya shani, Salang Jaw Su a Lawa mare de na sun de nga hkwi sa ai ten, KIA hte PDF pawng hpawng hpung ni rim ai hpe hkrum lai wa ai lam chye lu ai. Rim hkrum ai hpang, Lawa mare kawn teng 2 daram tsan ai shara hta, pe 7 re ai nhkrun langai hta marai sanit a moi mang hpe n mu nna, laga nhkrun langai hta gaw marai lahkawng hpe lup da ai lam mung chye lu ai. Myitkyina Muklum kata htawng hkrat nga ai ni a nta masha ni hpe htawng hkrat taw ai masha ni a hkamja lam masa sawng taw ai nga nna, gumhpraw masu hpyi ai lam ni nga ai hpe masu hkrum ai ni kaw na chye lu ai. Myitkyina htawng up ngu tsun nna, Dapgawng Lawk maga de na ginra up hkang salang langai hpe hpung hte matut mahkai nna, tinang ginra kata kaw htawng hkrat taw ai masha gade nga ai lam shawng san nna, htawng kata machyi taw ai masha law taw ai lam, nta masha ni matut mahkai n galaw ai majaw, ginra up hkang salang kawn nta masha ni hpe shana shangun nna, hpung matut mahkai shangun na matu tsun wa ai lam, dai mabyin hte hkrum wa ai ginra up hkang salang langai, Myitkyina News Channel de tsun ai. Nanhte gaw n nga ngu tsun dat ai, rai tim, nye nta makau gaw htawng hkrat taw ai masha langai nga ai, shanhte mung le wa hkyen sai majaw hkrum mayu na re ngu nna, ngai mung nye phone number chye gaw kaja re na re ngu shadu nna, dai zawn gaw myit hkrup dat ai. Ngai phone number jaw dat ai gaw, aw, shanhte masha ni machyi taw sam ai kun ngu na rai nga, phone set yang gaw sa hkrum u ga ngu na, gumhpraw hte seng na gaw kachyi mi mung n myit hkrup dat ai. Machyi taw majaw sa jahkrum na matu tsun ai shadu na phone number jaw dat ai re. Ndai gaw ginra up hkang salang tsun da ai lam ni hpe shim lam a majaw nsen nlang shangun ai majaw, malai hti da ya ai re. Myitkyina htawng kaw nang hpam hte htawng hkrat taw ai masha langai a dum nta masha ni kawn, ginra up hkang salang kaw na lu ai hpung nambat hpe matut mahkai yu ai shaloi gaw, htawng hkrat taw ai masha a mying hpe san nna, bai shana wa na nga nna tsun ai hpe chye lu ai. Htawng up ngu ai wa kawn, htawng hkrat taw ai masha a mying hpe tsun nna, grai machyi sawng taw ai majaw, Myitkyina mung shawa tsi rung hte Myat Mun tsi rung lahkawng kaw na langai hpe lata shangun nhtawm, si si hkam la mayu ai rai yang, Wave Money hte gumhpraw sen 5 jan shawng shagun shangun ai lam tsun ai. 现在呢，လူနာကို အသည်းအသန် ရောဂါရှိ ရန်ကုန် ဂျင်စံနော် နန်းချေ ဂရာဟူ ဟို အဆက်တငိုက်ဖောင်းတဲ့ ကူတော်တန် အီ နန်းနဲ့ တမ်းဆန် ဟန်လို့ ကြောက်ရံကို ကတဲ့ ကလောကြောလံ ငါနာဟဲ ပုတ်ပုတ် ငါလို့ ယူတ အီ တကူ ဟောက် ဇိုင်ဖန် ဆဲနေနာဟဲ အန်ချေကို ပြမလေ အီ ကို ပင်တော့ ကို မကြည့်တော်တဲ့ မူနဲ့ ကြည့်လေ အီ အရင်က စီစီ နာဂိုင်းကို နန်းချေ ဖြိုလွဲတဲ့ ဖြိုဆဲမငါ ဂျန်လွဲတဲ့ ရပါ နန်းချေ ကကမီ အင်ဂျီရစေ ကကမီ အင်ဂျီရစေ အန်ချေ စာနာဟဲ ရပါ ဟို ယူတင်နာ ချံဝနာ အီ ဂျန်ယံကို ပိုင်ချိုနာရ ရာယံကို ပိုင် ပိုင်မတူချိုရ မူနာဆိုညောဟဲ ဝါ မျက်မုန်ကို ဝါလတ်တော့ ခရီးတဲ့အန်ချေ နီလတ်တော့ ငါယံဟဲ ငါယိုတဲ့ ဟိုပိုင် ကိုင်နာတော့နာဟဲ ဖုန်းပဲဆက်တယ် အေး အခုထုတ်နေပြီ အခုထုတ်တော့မယ် အဲ့မှာ စောင့်နေလိုက် ငါဆိုနာဟဲ ဖုန်းစခရပ်ကို ဆက်မမူလေ Myen Mun Tsi Rung kaw sa lat ai ten tsi sara num langai le wa nna, kadai hpe lat taw ai lam san wa ai majaw, mabyin hpe tsun dan ai hte, tsi sara num gaw shawng shana mung ya nan zawn mabyin, htawng kaw na masha sa sa na nga nna, num lahkawng shana yup tung, jahpawt hkying 1 du hkra lat wa ai hte, gumhpraw sen 8 tau shagun kau ai lam tsun wa ai hpe mung tsun ai re. Hpung matut mahkai nna, gumhpraw hpyi ai htawng up ngu ai wa a hpung nambat hpe, Myitkyina News Channel gaw matut mahkai san ai ten hta mung, htawng up re ai lam tsun wa ai majaw, mying hpe bai kahtap san ai shaloi gaw, n htai ai sha hpung jahkrat kau ai re. Lahtana lam ni hte seng nna ya aten magam gun nga ai Myitkyina htawng up hpe, Myitkyina News Channel gawn hpung hte matut mahkai san yu ai shaloi gaw, byin mat wa ai mabyin ni hte seng nna langai mi mung shi hte n seng ai lam ning dang da ai re. Htawng up ngu na gumhpraw masu taw ai wa hpe mung, seng ang ai ni hpe rim na matu tsun da ai lam htai wa ai re. ကျွန်တော်လည်း ကြားနေတယ်။ ကျွန်တော်ဆီမှာ မရှိဘူး။ အဲ့လိုပဲ အပြင်မှာ လိမ်းစားနေကြတာ။ Ngai mung na taw ai, anhte kaw gaw dai zawn re ni gaw n nga ai. Shinggan dan na dai hku kam hkra tsun na, masu galaw sha taw nga ai ni re, shiga ni na taw ai. Ngai mung prada ni hpe shawk tawn da sai. Shanhte gaw mat dat bai pru wa dat rai na, masu galaw sha taw ai, tsawmra na taw sai. Ya kalang bai na wa ra nga. Gumhpraw masu hkrum ai dum nta masha ni gawn gumhpraw shagun wa ai hpung nambat hpe matut mahkai yu ai shaloi gaw, Mandalay တိုင်းဒေသကြီး masat 13, block 62, lam masat 133, ပြည်ကြီးတံခွန် Muklum kaw na gumhpraw htuk mat wa ai re ai hte, seng mying gaw n nga ai lam tsun da ai nsen hpe, Myitkyina News Channel gawn lu hkap la da ai re. Lahtana ginra up hkang salang tsun dan ai hta, ya na zawn mabyin gaw Myitkyina Muklum kata law law byin nga ai rai nna, shi a ginra kata gaw htinggaw lahkawng hte Emya Taya lawk maga law law hkrum sha nga ai majaw, seng ang ai ni gawn sagawn ai lam ni galaw nga ai hpe chye lu ai. Danai Muklum Nambyu Namhkam mare ninghtawn kata, mare makau hkan ja htu ai ni law wa ai majaw, ginra masha ni tinang buga de bai wa ai ten, lamu ga ni hten za taw na hpe myit tsang nga ma ai re. Mare kata du hkra ja htu wa ai lam gaw n nga shi ai rai tim, mare makau hka lam mayan htu taw ai rai nna, mare de du na, hpa lung gade n ra sai majaw, myit tsang nga ai lam ginra masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Ja htu sha kau re jang gaw, hkauhkying hkauna, sun hkauna mung n mai sai, n mai galaw na ram rai mat sai re jang gaw, anhte dai ni myit tsang ai ga rai nga ai. Anhte mung sha mung n lu wa nga ai lam hta gaw, dai galaw sha ja htu ai zawn ni n galaw shi yang gaw, mai ai ngu dai htu ga sharawng ga ai ngu. Ya aten mare maga de ja htu ai ni gaw, kaga ginra de na masha ni sha nga ai re ai hte, ja htu ai hte seng nna, ginra masha ni gaw laika masum lang mara sai re ai hpe mung tsun ai. Shinglum lam n nga ai majaw, ya aten du hkra ginra de n lu wa shi ai zawn, ginra masha ni gaw tinang a lamu ga hkan ja htu kau ya na hpe myit tsang nga ai lam, hpang na ginra masha langai mung ya na zawn tsun ai. Lu wa na zawn e jang chyawm gaw, tinang na shara ni nga taw ai rai yang chyawm gaw, bai wa galaw sha mai ai, n nga taw sai rai yang chyawm gaw, gara hku wa n chye hte ai ga rai nga, mare masha ni gaw tinang a mare ni hpe lu sha kau ya na hpe tsang ai. Nambyu, N-ga ga, Weilo hte Htang-bra dai mare hkan na mung shawa ni gaw, 2017 ning June shata 6 ya shani, majan a majaw hprawng koi yen wa ai re ai hte, dai ni ten du hkra tinang ginra de n lu wa shi ai lam tsun ai. Ya aten hta gaw, N-ga ga hte Nambyu mare gaw, Myen hpyen dap ni dap jung nga ai rai nna, dai ginra gaw KIA masat 14 dap dung ni shamu shamawt ai ginra mung re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.